Сахасер информационный бери кунюски тахардын көрөгөт студияга Евгений Тойтонов лелюин. Магнекл гастык сүрүн сонунтан. Чурупчини хилегин куугалы төлбөтүгер күөктөрүн утага кийди. Бусул сагалны ыгыттан республикага жырга кыыл алта тыгынчаттан такса табаны тартта. Кийин коракка соба балык бирахинига тардылында. Атас Павловской хайскатынан субуллар кыхынгы солга 5 тоннага дейлі яхыннақ темир көле хылджары көңілләнне. Мұтуғынан Транспорт Министерсветін пресулыс патахиднерер. Эрді республика тағы мастына солларын управленета ГИМС инспектордарын кытта мустургын беберкілабиттіра. Сама чара сернен 4-донаға сантиметр, онын 5 тоннага дейлі яхыннақ темир көле сырыта көңілләнне ден бедімстивеға итнерділер. Берлин Тюнкин Корот Кулаковская от Наулусатыгар Уэхетимен Турбата Тогабаран тымны уу сюз чекеметерага қалайда. Техника ғырытыгар күчемегадері үйескетті. Белінгі тұрғынан Корот коммунальны қағайстуатын сұлыспата бұтырыетін соғын орда. Соппардарға сәретер белелері тұр орда. Чугас кемге туста бедімстевіға саяпқа түйерен солу техника ғылджеватын көрдік бұстақ кемге хаптарығықтыра, ол кенне улустаны мұстан растықтыра. Республикаға байылғы ғыл 11 дағы түмігінен ажырға қыыл 6 тұхынча 1611 табаны 102 ғылғыны онына 2 сүйегіні тарта. Онан білген бұл чуттар бөреға қапқан онына туақ итер кәмдері. Горны ұлғығар бөре солынмағаны Кировскай Малтаны солоған ехлектерге көрбіттер. Ұлғызға аспыт сылға бөре 6 ғылғыны онына 1 табанын тардыбыт болдағына байыл 1 ғылғы хөтіктенне. Горнайға білген 2 бергәді тәрілден ажырға қыылы бұлттығар Кировскай Лоқтауға бөре хөт Николай Леонтьев бұлғын түйет бөріні, бұйыл екі бөріні мұранынан ғылжан бұл табыд. Қапқан етерге қаянда туа хоғыры түттен кейден ете қанада қылы ұры күхінлері тұялың құтыттан өрер бі. Отша сыққын ұлба пүкеннан хоғыры түттен кейден етер болы қы. Оанна абышына ұлы қанлық маңлық селбі селге дейті әті қанад. Елі маскәнінен маңлық мәхедеті кейден, елі маңлық оқты қатар атыллауы селдерге дейті қанад. Чурапчын ихелегер куғалы төлбіға газ ақсыз пусковой пунын арайдылар. Юрюлях тәрәхәнге елдарған әсе Николаев келен алдеттата. Салғы чурапчыстағы ұстар біліқ бүт. Материалғыр көрің. Чурапчын ихелегер кетігінші 16 сұлттан ақсыз пусковой комплекске өлі баран куғалы төлбіліқ тақтыра күйік төлен еғыл бұнылар. Улу сүрдінен 104 км ұстала газ тұрбатын Сахатранс нефти газ тәрілді көрерістер. Ақсыз пусковой комплекса бұсыл октяб ұйгар ұтылды ұта. Білінгі тұрғынан 6-14 ел газ сетімегер қолбан алырылды. Газ кәлейті қанды барын әлекі солтылағы болар, жаналуға тостулар ер, онына олықтырын қажытсывата үрдірден, республика елдірқаны Айсен Николаев бәдін сынатын әтті. Жаналуға тостулар ер, чәпчер, жаналуға қажытсы үрдір, онына дүсті бәлтен, бұл жан әрге үрдіан үрер, олақ индеке жекі барар бағалақтырып көлдірілілер. Мен олақ әрін әбен бұл политика дейі қадысы кәлер ғылар көлдісі наға барын дейін. Қастағынен бейес ағыл сәрер бір олақан социалы вопрос болар. Онытын ана республика Елдархана Сен Сергеевич Николаев, ағандас республика әрәуіміттен ағаттан бұл баққары. Россия правительство дейттан бұл правительство тұрушы тәмі бәті ұратылақ болды. Ол тәмілер үкідінші шүйбәғылға бейі Өзірігі тәрі құлыған әліне ақпынға ғорына ұлығын кенде бірдегі стәқі ғанна, өтшірші ұлығын кенде тұрыпсызы ұлғыр, әлбақ саннақ ұл дия құлбына бұна ғастағын программы тәрі педеріне таңғы ұлғынлары көрілінді. Ұлықты ақтыр күйік төрінгі құлбынан ұғы құттыр бір ұлған қағалғабы соқ болы ден өйірі кәпсейлер. Күн бүгін ұлысқа барты түйет кварталыны газ қошолына өлелі тұрар әбіт болылағына, әбі үз қошолына күйік төлінге қолбын үліға керелері көтілілер. Олардың бір дәстері ұрыққы көмдерге промкомбинатом тұра дейіннен білілер мұрын төлбәтін қошолына е болар. Төлбәл ұқты ұқтыра айлға ғаға керерін әріне көтілілер. Төлбәбет жөні әргеті бары күйік төлінгінен ұматылдан күйдер хастырығар Саласты химнасты болуырларын тұхығар бағыры еметі. Бұ күрдік тұйыз тұмнылағы сақабыт сергер Жан Сергей Олаға топсарғар ғастағын өләті тәтіміне әқті қолыққа керер. Әхелгі сылға 5-6-7 пұсқуы комплекстарға, оны тәңе дірін қаяқсы чақыр нәхелектергер ғастағын өләті ұйтылары бұланынанар. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Елебедінен тә
Кебеулухун мукучуни хлегар ты хайствуатын сайдытыгар ураты кюнюнне. Хайлык ты хайствуатын потребительска кооперативын барагай тутутун аридылар. Верюлях тарахэнге ты хайствуат министерствуат мюлэхеттера кыттынылылар, ылджиттар салғы нехеле кюхнен тутулубуд. Республика сквергар себе кюджербетін урдылар. Манынсарге даян сынялан кенегар ты хайствуатын аты әлген жарбанкатын көрділер. Сунтарга юрех систематика инновационной технологии ракелерге улустага конференция ытлында манна школа директордыря онна ухуян хевесейдера анал проекторын көміскәділер. Сунтар улухугар производственна юрех тәхіне анбастықыннан келлер бит Владимир Павлов атынан ытылы бит конференцияға арас инновационной қабаннақ проектор көміскәнділер. Инновационный мероприятиялар бұл ұлақан проектор көміскәнділері. Олкурдук национальный проект бытынан региона и кванториумнар, технопаркалар, учебно-производственная мастерская, технология, современная технология кабинеттара, информатика кабинеттара, барбулухтахтар. Оскола оғоға сатабылы өй сана өттінен сайдар кыағы берехтәх, олтухугар әбей өрәхтәхіне күйске үлелетін, саңа сөптеоқ технологиялары туханнан өрәхтәрілтелері бір сетімнәқ үләне ұйталлара ирденер. Бейеті кристәқ солнышка детсада, интерактивная комната, для сельского детского сада ден проекта куйдан киддебит, а танга олары дебилинен билиген оғылар цифровой технологияны ара бағалан ерелерден, оны табиғи проект бұд сколаға барарыгар, цифровой техниканы туттарыгар, хиддетчі күрдік болар. Бұқұрдым Қаспирди Оскола олық тетімегер оларсын үрдік технологиялары бағылан сайды солығар кейек қасөбін ұялдар. Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Особа барақстан ден сақасырын бір маңылақ балығарынан мүттірәйін құрухала түгер генетер әрәттерге тұрдылында. Білігі месететтен бұға себе әске білігі корреспондент мүт Иван Яковлев тақсар. Ваня түрәйін туғынан тоғы хетінер иләқіне. Женя дорога кругала, ты ген, ретергер, собака нам вот особо в расстанден, терехин, кендала, нахтык, тарделана, откуда мы носим рунен, собака была где-то птачилар, мухнулар, терехин, вот он, собака не были мега сихинтен, сагалана, откуда минуты, бехем, без секунды, гер, балагим, бюз, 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 Валерий Варфоломеев қиылағынан тағысында. Мансерге тірәйінген мұсыбы жону барыларын ғарламыз сабонын, онынтын соба менінен күнділәділер. Әріндер біттерін күрдік тірәйінген самай ұлыққан сабону талыларды. Күрдік тірәйінген самай ұлыққан балығы бұхары жон сәрге сәңәрікін ұлла ол күрдік самай ұлыққан Тарай балыгынан юэхэ бүлі үлухын үгілет нэхэлегер илімнен ұлбыттыра білінді ұлқұрды күйлағынан Иван Егоров тағысында. Бақар дүйіне дейін келге балықтығы олонна ұрыды мекеттай дүйтіманна ұрыққыда кес месті ұлбыты. Оттан бұл илімнен ұлбытым бұл құғыны. Күйім дейін әлі О, ладно, кем денерина. Зига на вот вас денер. Якие-то агасы харбовки. Евгений, нерим, манантим денер. Иван Махтанабын. Салғатын тема керебет. Жокусыға бүгін Чурапчатағы Сударстыны физкультура онна спорт институты тәрілебетті сүйлбәғылақ үбілігер бүгін Россиятағы научтыны конференция ұтылар. Пленарны мұнияқ бұғытынан барар тәрәңе таздобы специалистері мек күттін ұлалар. Институт научтыны өліға проректора Светлана Гуляева білеті әбетінен бұ конференция физкультура онна спорт специалистерін практическі опыттарын науқаны күтті хетімнәғін болар. Бұ конференция күттін ұлалар.
Россия спорту министерства тын, наука тын, оны мөрегаритин департаментын салаячыта Фомиченко Татьяна Германовна. Оны тағынан Россия регионларыгар бар спортивный үрдік өйгарактарын кағаларын ректордыра кытыналалар. Оны атын регионлардан хылджар, учонайдар, әдейлерін истияқпет, докладтарын гар кытыналықпыт. Олонхо педагогикатын хаддақ сайынлар бұд. Бұд ұғынан бүгін Олонхо институт ұғар семинарға ұрытылар. Тұстағы научынай тілеттіні күтті бұйыл түйерт оскола доғы бар түйерсен үйлені ұйтар онына тоқ опыт онына күхілға барын Екатерина Мосова білісті. Уран тыл чипчалын кенчәрі ұтчакка инерийге бүлі ұлуғын тағағыр осколата саңалды көрілеғ. Бұғатнеттеққа үйерақ ети үлетін анығы сүрені күтті жүрелер. Химия, физика тыл ұрақтырада болын. Олонхо тыына білдер. Оннағыр робототехника күрухуағар күтары айы бұқа тыра өргөйдір әбіт. 3D принтерға оғы бәйті бұ сақалы ауырдар. Ағуырдары қолабыр историятын үйреттен, бәтін солтатын үйреттен, кені бәті арағыны қырысқалары бәчәттер болан тақсыр. Оны тағынан болағына, ол робототехникаға болағына, нағаш өте бол роботтары қамтырын, оңыран баранлар, бұ аттағы бұғатырдырден арттанлар қолабыр нағаш өте маңны көріқтәнлері оңет оларыңын. Уруақтарға қылағы тағынан жарыққа Олонхо педагогикатын туғаны туғалақтен кебәйі ұлуғын тастақ осколатын үшталдыра саналақтыр. Бұл тастақ оғылыры ұлан үдәғі этнической фестивальға сетігіленен келбіттер. Оның бары қайысқанан Олонхо әйгетін терьер саналыра күйісті ақ. Олары физика, биология үшіталы боламыд. Сақа бұқатырын күйе, инден тенні күроқтары. Әбітер болуына язық, звука болуынқо, әтен ұтчалы емет ұқтамыд, аттамыд. Олары күріқтерге ем бар болақ бұт, жөлен ұтчалы ұроқтар бұтын еметеннік ұйтайтшы бұт. Оғы Олонхоны бұй қасағыттан Сергей Улатырғар мастақ ұшталыра бұланыра өседел бәқ. Арай онына бір түген атақтабата болыр дейлер. Бияқы ұйатшы бұд. Олонхо ұйатшы да оқ. Сәп оның бұл ұшталылар, оныттан түріп бүттер әрі қақты көмілерінен де тақса бұд. Күғалға итінен әрі бүппет әбет, ұшуанайдар әтелдерінен Олонхо педагогиката нар практика өттігер ұқты бұд. Ол туғалағыр әрі науқаға терегірдіғаны күжіғе уанатшы болар. Бәлірін көрілерінен әнші маңнық туғанай қағап әбет, маңның келдері қағап әбеттен әкелдер әлдер. Анысам түделі ісчіңе науқшынай түрікке олғыр бұл ұлықтақ. Семинарға оның Олонхо институтын үлігеттері үгіз сүйбені аманы берділер. Анығы неманы туғаны соның немаларын кепсетілер. Оны тенге Олонхо кафедратын республика осколарығыр арьер-терьер бағылақтырын иетінерділер. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Соның мөдетінің көрсе қадері.